Jadi, adat akan kekal abadi? Inyo indak abadi, tapi lestari. Apo perbedaan abadi dengan lestari? Abadi adolah sifat Allah, sadangkan lestari adolah hidup nan berkelanjutan dalam perubahan. Contohnyo? Aia. Aia akan barubah manjadi uap kalau suhunyo dinaiakkan. Kemudian manjadi awan, lantas awan manjadi ambun, akhirnyo jatuah jadi hujan, babaliak ka asalnyo manjadi aia. Kalau didinginkan, inyo akan membeku, barubah manjadi benda padat sabagai salju, kemudian manjadi es, dan caia babaliak manjadi aia. Itulah sirkulasi kahidupan aia, dan baitulah adat. Inyo salalu barubah wujud, tapi nilainyo tatap bak samulo. Jadi adat barubah-rubah, Mak? Pasti. Dari zaman ka zaman adat itu barubah. Ibarat bantuak pinggiran sungai nan bageser ulah di aia gadang lalu. Tapi aia dengan sifatnyo tatap mailia dari ulu ka muaro. Itulah nilai. Jadi, akan terjadi perubahan wujud namun bukan perubahan nilai. Bingkai bisa batuka-tuka, gambarnyo nan itu juo. Bungkuih buliah barubah-rubah, isinyo tatap bak samulo. Apo bana nilai adat nan tak barubah itu, Mak? Kebenaran, kejujuran, dan keadilan. Tagak di nan data, bajalan di nan luruih, bakato di nan bana, manimbang di nan adil. Itulah nilai adat nan takkan lakang-lakang dek paneh, tak ka lapuak-lapuak dek ujan. Nan bak sakarang kini nangko, lah sugiro si juru janang manatiang carano basa, barisi siriah jo pinang, langkok jo sadah jo gambianyo, mairiang rokok nan saguluang ka ganti adat baso-basi. Aba tu lai, kandak dek kami si pangkalan siriah nan mintak diparenai, diupam manjadi satu, dimakan bamerah bibia, sarinyo naiak ka paroman, kaleknyo tingga di rakuangan, tando ibaraik putiah ati. Kandak dibari, pintak dipalakuan, sampaikan niaik kami pangka. Rundiang sakitu lah dahulu, sakian sambah pado Sutan. Dan kini ambo managiah janji Mamak cako. Janji a gadang? Ka manarangkan arti siriah. Oh, itu. Ampia lupo. Macam ko. Iyo, iyo. Adopun siriah adolah lambang kebersamaan, lambang baso-basi dan persaudaraan. Inyo kalua bamaso bakutiko khusus di upacara-upacara tertentu sajo. Ado ampek suasana mangko carano ditatiangkan, yaitu nan partamo di waktu manyonsong tamu tibo, nan kaduo manyampaikan kandak parmohonan, nan katigo di sidang acara pardamaian, dan nan kaampek saat mamapek cupak buatan, yaitu mansahkan undang-undang adat nan baru dibuek. Hanyo itu sajo. Ha? Di suasana lain, ndak lazim siriah jo pinang diidangkan. Itu manuruik adaik. Bisa Mamak tolong manarangkan makna siriah langkok tu, Mak? Baiklah. Dalam gurindam parsambahan disabuikkan, mako diricak siriah jo pinang, dipalik sadah jo gambia, diupam manjadi satu, dimakan bamerah bibia. Sarinyo naiak ka paroman, lamaknyo tingga di rakuangan, ganti ambalau baso-basi silaturahim salamonyo. Nah, jadi, siriah diibaratkan sabagai parpaduan murni antar kalompok masyarakat, lambang keakraban nan tak buliah guyah. Ado ampek unsur dalam carano tu. A tu, Mak? Yaitu daun siriah, warno hijau rasonyo padeh. Yo. Kaduo buah pinang, warno kuniang rasonyo kalek. Nan katigo gambia, warno coklat rasonyo paik. Dan nan kaampek sadah, warno putiah rasonyo masin. Iyo, iyo. Kaampek komponen tadi digiliang manjadi ciek, diolah, dipadukan, kemudian dimakan, dikunyah-kunyah. Aianyo lalu dilulua, sapahnyo samo dibuang, mardeso nampak di wajah. Ah, cubo paratikan. Apo tu, Mak? Persenyawaan antaro warno siriah nan hijau, warno pinang nan kuniang, gambia nan coklat, dan sadah nan putiah mandatangkan corak nan baru, yaitu warno sirah. Kalau ado komitmen kato sapakaik, sadonyo malebur dalam kebersamaan. Siriah takkan baliak ka hijaunyo, pinang ndak pulang ka kuniangnyo, gambia nan tidak coklat lai, sadah pun lupo jo putiahnyo. Itulah kesatuan, itulah tando saiyo. Baitu juo dengan raso. Manunggalnyo antaro padeh, kalek, paik jo masin mandatangkan raso baru nan lamak manih samo dilulua. Kaampeknyo mailia sakujo tubuah, manjala sapanjang darah. Jadi kasimpulannyo, kok tamu disonsong jo siriah pinang, tandonyo suko lah mananti. Kok bamohon jo siriah pinang, tandonyo ikhlas putiah ati. Dicabiak siriah dalam sidang, tando sangketo nan lah abih. Carano tahidang di balai adaik, tandonyo cupak lah dipapek, undang lah usai dipabuek, sapakaik urang mamajilih, tingga nagari malewakan. Bah, lai paham kamanakan? Paham, Mak. Mangarati ambo kini. Kecek ambo tadi kok sakadar pamerah-merah bibia sajo, Mak. Kok hanyo pamerah-merah bibia, rancak lah lai sensitif se lepong kan, ndak payah mangkuik-angkuik. Ha, kok sakadar mangunyah-ngunyah, eloklah permen karet. Jaleh manihnyo, lamo ka abih, yo dak? Batua, Mak, batua. Raso-rasonyo cukuik lah dulu, Mak. Tunggu. Ado ciek lai nan lupo, Mak. Apo tu? Ado pepatah nan agak sumbang tadanganyo. Baa bunyinyo? Iko, Mak, ah. Kok mandi di ilia-ilia, manyauak di bawah-bawah. Oh, itu. Ha, jadi? Ambo katokan sumbang sabab kok mandi di ilia-ilia, urang bakusuak sabalah ulu. Ha, marasailah awak dek limbahnyo. Ha, manyauak di bawah-bawah. Ha, urang di ateh sadang mangaluakan nan paralu. Ha, sansaro lah kamanakan, Mak. Sabananyo ado sambuangan papatah tadi tu. Apo tu, Mak? Yaitu bakato marandah-randah, bajalan manakua-nakua. Ah, iyo, tolonglah saketek Mamak tarangkan. Ah, iko katarangannyo. Barulang kali Mamak katokan, usah mambaco nan tasurek. Indak ka sabodoh itu urang saisuak manyuruah anak cucunyo marangkak-rangkak di bawah tapak kaki urang doh. Padohal kito ko diaja bagak, disuruah mandiri, bapantang manjadi umpan, kok dapek awak ko manjadi tukang panciang. Tapi sabaliaknyo, indak buliah sombong jo takabua, ijan hongeh pambusuang dado, hati busuak parangai mauang, usah. Adopun papatah tadi mambari patunjuak kabake tamu di rumah urang, yang nak dagang rang pandatang. Supayo apo? Supayo tahu diri awak manompang. Elok-elok di rantau urang, jan angek tadah dari cangkia nan batandang maambiak surang. Iko ajaran budi pekerti, Piak. Iyo, iyo. Dek lai mamacik pituah adat, ka mano pun urang awak pai marantau, ditarimo jo suko hati, disanangi, malah dibutuhkan. Ah, cubo bandiangkan jo konco kito nan marantau ka Kalimantan, nah, ka daerah Dayak. Nah, dek parangai bak bindalu. Niaik jahek sangajo busuak, limau dijajah dikalahkan, kasudahannyo dimusuahi dek urang kampuang, diharak jo tombak lambiang, sahinggo bajelo maik diparak. Alhamdulillah, salaruik salamo nangko, alun ado anak Minang nan diusia tagak urang kampuang nyo doh. Bah, cukup dulu. Cukup, Mak. Ha. Tarimo kasih katarangan Mamak. Ah, iko panutuik, kata maluih lah. Jadi, Mak Datuak. Kalau nak tahu baagamo, musti pandai bahaso Arab. Sabab hadis jo Quran ditulih jo bahaso Arab. Nak paham bahaso Arab, palajari nahu jo saraf, mantik ma'ani sarato munjid jo balaghah. Baitu pulo baraja adat ko, Piak. Haruslah tahu bahaso Minang, langkok sastra gramernyo. Papatah jo patitih, pantun jo gurindam, kato bayang, kato bakieh, sampai pameo jo kacikak. Katonyo tasirek tasuruak-suruak, rundiang bamisa baumpamo, nan tasurek ka jaleh juo. Kok gulai hamba kurang masin, keceknyo jauah bana Piaman kini. Sabab di maso zaman saisuak garam dibuek di Piaman. Ha. Turun iyuak, turun baliuang, aratinyo mambali kontan. Nan bak maelo aua sonsang, mukasuiknyo tasuruah dek urang sagan. Malah, ado nan bedo nan rumik bana, Piak. Ah, tu, Mak. Kato tasimpan tasambunyi balawan lafaz jo makna. Elok keceknyo buruak, acok jarang mukasuiknyo. Kok ibu berang ka anak dikatokannyo, "Eh, santiang lah bana parangai ang Yuang, lah pandai malawan ka mandeh." Nah, atau mamak manyidia kamanakan, sambia sengiang dikatokannyo, "Ndeh, acok bana mamak basilau." Padohal tujuannyo manumpalak, berang bacampua ibo ati, kamanakan ndak parnah manyilaunyo. Ha, kan balain tu ah, tabaliak. Iyo, sabana rumik yo, Mak, yo. Iyo rumik. Susah manangkok nan tasirek, konolah pulo nan tasuruak. Iyo, batua-batua. Nan bak mangaca bayang-bayang, mancari jajak dalam aia. Tapi justru di sinalah seninyo tuturan kato, lamaknyo baso jo basi. Kok lai arih samo arih, manih bak santan jo tangguli. Nyampang kok indak samo paham, bak alu pancukai duri. Usah kanduri ka tabacuik, malah mancucuak makin dalam. Tolong diagiah perbedaan antaro tasirek jo tasuruak ko, Mak, ah. Ah, untuak labiah jaleh, Mamak agiah duo buah pantun. Bah. Baa bunyi pantunnyo, Mak? Tapi jo maaf ko, sakik kamanakan deh. Ah, Mamak barikan pantun mudo ko ah, sakadar contoh perbandingan sajo. Iyo. Iko keluhan seorang pemuda nan sadang patah hati tadanga pantun jo ratoknyo. Ah, cubolah ciek, Mak. Katonyo, anak udang dipanggang-panggang, mau dipindang tak berkunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dipinang tak berduit. Itu pantun batilanjang namonyo. Baa kok bantuak tu, Mak? Ah, lah jaleh ujuik mukasuiknyo tu di Minangkabau, pantun sarupo tu ndak laku doh tu. Eh, baa kok sampai ndak laku tu? Indak banilai. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, cubo bandiangkan jo pantun Minang dalam kiasan kato bayan. Ah, iyo, baa lo bunyinyo, Mak? Nah, macam iko. Si kikih tabang maraok, inggok di banto pasumaian, manangih kumbang patah sayok, bungo lah nyato balarangan. Nah, niat kumbang pasti nak ka bungo. Iyo, iyolah, iyo. Tapi apo dayo sayok lah patah, indaklah mungkin tabang lai. Iyo, iyo. Tansano kok bisa tabang juo, bungo bapaga balarangan, sio-sio kasiah tak sampai. Baa agak ti? Iyo, tinggi nilai seninyo tu, Mamak. Nah, atau nyo bagurindam baandai-andai, maranuang nasib parasaian. Dangakan pantunnyo. Ah, baa pulo pantunnyo tu, Mak? Ndak bapantun ko, batutua. Oh, batutua. Iyo, cubolah, Mak. Ambo ibaraik padi salibu, babungo di alang musim, babuah di ujuang taun, urek bagantuang ka jurami, rangkiang tinggi ka dihadang, tampan ka jadi luluak sajo. Ah, manyedihkan. Kan lai paham kasuiknyo tu? Iyo, paham bana, Mak. Ah, itulah Minangkabau. Dalam suasana macam mano pun, kato babayang indak tingga. Bahkan dalam keadaan emosi naiak darah sakalipun, bahaso sindia tabaok juo. Umpamo seseorang ka bacakak, katonyo, "Pantang rajo maulak sambah." Ha? Kok iyo manjua, ado bali. Apo pulo hubungannyo jo jua bali tu, Mak? Ah, itu kato bagak, kato manantang tu. Lawan lah paham kasuiknyo. Iyo, iyo. Kalau dalam bahaso sehari-harinyo, aden ndak takuik yuang doh. Ah, baitu isi kalimat. Oh, macam itu. Iyo, itu. Eh, jadilah, Mak Datuak. Tarimo kasihlah ateh wakatu nan Mamak sadiokan untuak ambo. Ya. Tarimo kasih bantuan Mak Datuak. Banyak bana pangatahuan baru ambo tantang adat kito. Insya Allah, buku ambo bisa salasai manuruik jadualnyo, Mak. Iyo, itulah cuma nan dapek Mamak barikan untuak mambantu kamanakan. Pado kalah itu dari Mamak, cari nan lain katukuaknyo. Alang jo kekek bari makan, barilah makan kaduonyo, panjang jo singkek paulehkan, kok tak sampai ka baa juo. Akhirnyo ambo minta maaf. Kok ado kato takasa jo tadareh, kurang lamak raso di ati. Maklumlah urang tuo ko lah palupo, lah nyinyia lungga pangabek, rilahkan Mamak tantang itu dih, usah manjadi baban doso umua di dalam tangan Allah. Samo-samo, Mak Datuak. Ambo pun baitu pulo ko, ah. Dek didorong darah mudo, barangkali tasanggah Mamak batutua, talancang ambo bakato, ya, takirai martabat niniak mamak. Rila jo maaf mohon. Ya. Ah, maaf yo, Mak Datuak, yo. Ya, insyaallah, samo-samo tuanyuikkan di aia ilia, ditabangkan di angin lalu. Ah, kapado Tuhan kito basarah diri. Ah, permisi ambo dulu, Mak. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.